Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ-awen lɛid taseɛdit tamerbuḥt i les abonnés-inu yerkul, yakk i medden merra anga llan yerkul di ddunit. Lɛid taseɛdit tamerbuḥt. Ncallah kul aseggas ad ɣ-d-yaf bxir, en bonne santé, ad ibɛed fell-aneɣ lvirus-agi n corona. Aql-i fell-as, ad wen-uqmeɣ ass-agi les masques-agi. Ad wen-d-fkeɣ le masque le plus facile, yeshel ad tuqmem, i wakken ur tettraǧum ara, parce que non seulement di berra ma la ttnuzun ɣlayit, en plus ur tent-tettafeḍ ara partout. Tamurt-nneɣ teẓram belli txuṣ, nxuṣ aṭas deg wiki. Tura ad wen-d-mleɣ amodèle amezwaru i isehlen. Ad teḥwiǧem akkaki lkettan, amurṣu lkettan. Tura ad wen-d-mleɣ acḥal i yesɛa waki. Atan daki yesɛa 19 isantimen ɣef 57. Ad txiḍem sya u sya, neɣ ma ihwa-yawen ula i widen ur nesɛi ara surtout tamacint. Ad txedmem akka f sin. Ad teḥwiǧem akkaki lastik. Rǧu ad wen-d-mleɣ acḥal i yellan deg-s. Ata. Yesɛa 23, 23 isantimen. Rǧu. Ala, mačči 23, 27, parce que mbeɛd ad txiḍem akkaki wa sufella pa, 27 isantimen, ad teskecmem yiwen lastik akka, yiwen da. Wayeḍ wis sin, ad t-id-teskecmem akka. Atah, waki c'est le plus facile, yeshel. Akkaki teǧǧem da. Waki, anida ad teskecmem, ad tellim waki akka. Ad teskecmem akka. Ad teṭṭfem mliḥ daki. Ad tuqmem f imi-nwen. Ad iṭṭef waki. Ma terseḍ f imi-m akka, akka, ad yernu lastik sya u sya, atah. Rapide, xfif, yeshel, werxis, parce que ddaw 10000 ur t-tettafem ara ɣer ufarmasya. Waki d amezwaru i isehlen maḍi maḍi. Tura yella wayeḍ. Waki, uqmeɣ-d akarṭun, fell-as 16 isantimen ɣef 24, feṣleɣ-ten akka, feṣleɣ lkettan-agi akka, ad ten-tgezmem, ad tuqmeḍ deux plis, trois plis akka, umbeɛd l'ourlet s ufus, neɣ s tmacint, win yeksan tamacint ad ixiḍ s tmacint. Atan kif kif syaki, uqmeɣ-asen lastik daɣen syaki, lastik waki uqmeɣ-as 16 isantimen, kul yiwen 16, 16 sya, 16 sya. Atan takmamt n lkettan xfifen taki, f yiwen. Win yebɣan azuran, atah uzuran. Waki izuren, waki isehlen, ak qqaren ilaq d azuran, ur neẓri ara tura acu i yelhan, mais pour protéger, bnadem ad yuqem akkaki azuran. U ma yehwa-yawen, waki ad iɣum kan anzaren d yimi, ma tebɣam ayen hrawen, ad s-ternum kter n daki. Atan twalam cḥal daki. Uqmeɣ-as-d daki s lexyaḍa, 20 isantimen. Daki 20. Bla lexyaḍa. Ṣafi, ma yella tebɣam ad yehriw, gezmet 25, 28. Umbeɛd ad txiḍem, neɣ d abeḥnuq kan akken, bla ma ihwa-yawen lexyaḍa, i win ur nesɛi ara tamacint, ad tebḍum akkaki, i wakken ad yehriw daki. Ad yehriw, i wakken ad tzemrem ad iɣum yakk mliḥ mliḥ wudem. Atah, ad teskecmem akka ar daxel, ad tṣeggmem mliḥ mliḥ akka. Hata. Express, 5-5. Atan, ur tettaweḍ ara dqiqa i txedmeḍ. Tuqmeḍ ad iɣum yimi yakk wanzaren. Atan tprotéjiḍ iman-im. Ssarameɣ ad kent-teɛǧeb la vidéo-yaki. Atan fkiɣ-awen-d s les détails amek ara txedmem un masque deg uxxam, parce que nezmer ad t-nexdem, ur ilaq ad txedmem mačči yiwen, mačči sin. Lkettan aqdim n wexxam, neɣ ma tuɣem-d, ma tufam tiḥuna llint, aɣet-d lkettan, la popeline. Ma yella ur tufim ara, lkettan i tesɛam deg uxxam, xedmet-t. L'essentiel ur tetteffɣem ara bla le masque pour protéger tawacult-nwen yakk d iman-nwen, parce que mi iḥus yiwen, ad issenṭeḍ yakk i wiyaḍ, ad t-id-tawiḍ si berra. Donc, qbel ad yeffeɣ bnadem, ad yuqem le masque, ilaq tameṭṭut n wexxam neɣ les jeunes filles neɣ ad xedment, ad xiḍent, xersum sin i yiwen n lɛebd. Mi d-yekcem tameddit, ad yirid, azekka-nni ad yuqem wayeḍ. Ilaq ad tent-tessiridem s waman irɣan d uqaleb, i wakken ad immet yakk le microbe-nni ma yella yella fell-as le virus. Aman irɣan i ilaq i lkettan. C'est pour ça i d awen-nniɣ la popeline neɣ d lxiḍ. Lxiḍ ad tdublim kan. Wakken kan aql-i uqmeɣ-t-id f yiwen. Voilà, kunwi ad tuqmem akka kif sin, surtout wid-nni la ixeddmen, i iteffɣen di tḥuna, i iteffɣen kul yum, ṣṣbeḥ ama d tameddit. Donc, voilà, ssarameɣ ad terḍem waki-nwen, ad tawnem iman-nwen yes, parce que ɣlayit, ɣlayit, ur tzemrem ur tt-tettafem ara yerkul. Voilà. Yiwen, cwiṭ umurṣu n lkettan, tzemrem ad tuqmem le masque iman-nwen, ur ttraǧut ara lluzinat, ur ttraǧut ddula-nneɣ ad awen-d-tefk, neɣ ad tafem rxa, mi d-nnan 4000 i yiwen, c'est faux. Ddaw n 10000 ur t-tettafem ara, 8000 neɣ. Voilà. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.